Buna enchire yemo yokoirania okoboko gochiase skuru aborokigwa abakoro gose alumni be skuru ya Gutichaki ELCK Primary ime yebunge ya South Mugirango waina na computer na boigo emashini yo photocopy yuirachie gokonya aborokigwa be skuru eyo ase amasomo abo bakoragu no musubati Recho Nyaboke Bichanga yoboigo oganitie kobulia obwemsie bwe ward ya Bugetenga nigateba buna nigo bachagetie omurobelio yo emiaka 3 yaitire abwase ekerenga kiabo no koiranio koboko ligosira eskuru eyo naboigo ekenyore ekio kia Bugetenga nche no mwanafunzi omukoro kweskuru yiga nona asomere tengaitera koikire birengo buna twikire yiga naende twiranire bocha as a process of giving back bocha seskuru Ochakine school twabeire tokoyeikanye emyaka 3 yaerire twatagete program yiga rero igo mu mwaka gatatu nene program tubwate tokoba tugocha kero mwaka asingincho tugocha kwiraniri skuru ndiamono boiga mone community leaders nigo boigo akwanira okugania abwate gukoligia ekerogo kyo MCA bwe ward ya Bugetenga imeye bunge ya South Mugirango naende nimbwato kugani gukoligia uburai bwitu bwe ward yaitu ya Bugetenga igo ocha abantu bami Bugetenga mwezi amona aba South Mugirango igo saba munyale ko ngamaguru nekero mwangira amaguru inde tayari gokolega asi amona ino naende nyale ko basukia sedi wango biguru nase ensemo yae Frederick Magara uyoboigole umunyakero gobo nigateba buna nigo bachagetie murobelio yo gokonya aborokigwa beskuru yo konyora chisemi ase enchira yekerero ekiagera ekero basomete tibabwate chi computer se skuru gaiga twaira abana basome keko ntunga kitu basomete gaiga mangana computer tare ngora sasa asenjera yo kwiranye okyase society school twarwete twaranga bya tole de computer gaiga gera to abana basome bachagwe kwanya kuchikoso nase ensemo yae nigo mwalimu omonene bwe skuru eyo John Otieno abagiraneri mbuya ase ogosira eskuru eyo abwasate babuna nigo arache kwena kiabuna chi computer ekyo kyatumikire buya ase ogokonya aborokigwa be skuru eyo. We appreciated the gesture given to us by the alumni, and we keep on urging them to be with us throughout this journey. We also promise to make use of the digital equipment given and also to take care of them. Ginko lipoteli Getembe, Eriatariane Brian Nyakundi.